รับฟังนะคะว่าในประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีอิชชูเกี่ยวกับเรื่องในขนาดเล็กหรือเปล่าค่ะ Yes, Professor Onam, please share with us about the context in Finland about small schools. First of all, I would like to thank you for organizing this interesting session. It's very pleasant for us to be here and share some of our experiences. We decided to give some of our comments in that way. That I will first say something general which is related to our experiences about small schools, and then we go to some of the details that my colleagues then continue and describe some more. We divided these comments in three different topics. First, we comment about the general structural issues, that how the educational system is structured and how the local education is organized, and the financial issues, because that seemed to be one of the big questions. Then we discuss about the pedagogical issues, what kind of requirements there are in order to make a small school successful. And then we will discuss about the teacher preparation and also how to make small schools attractive. Not only small schools, but also schools that are in remote areas. How to make them attractive for teachers, because this is not only a question probably in Thailand, but I think that in every country where we have quite different areas, bigger cities, small cities, and then remote areas, it is not different to attract teachers to all the places in the country. But first, about the structural questions. The Finnish educational system is very much based on very small schools. In fact, when the formal education was constructed and built in Finland, Finland was still very much based on agriculture, and people lived in small villages, and the village in Finland means that houses very far from each other, and the cities are not at all so big than your cities here, that are relatively small. But the idea from the very beginning was to guarantee that there is education for all children in all areas of the country. And in order to make that happen, we needed small schools. And the small school in Finland typically means very small schools. The schools with 2 or 3 teachers. But what is important in this general structure is that there is a clear hierarchy that the small schools are, the very small schools are only for primary level, and then on lower secondary level we do not have any small schools. The minimum size of lower secondary education institutions is much bigger, and the reason is that already on lower secondary level, from grade 7, it is important to have specialized teachers for different subjects. And this is not possible to organize in small schools. So that then it's important to have bigger school units to guarantee that it's possible to have specialized teachers for different subjects. But in primary level,
our tradition is very much based on so-called class teacher model, so that this one teacher takes care of teaching of most of the subjects, and then there's some variation then that there are certain for example in a small school, if they have 3 teachers, some of the teachers might have particular specialty in certain subject, and then she takes these classes, and otherwise all the teachers are teaching on the subject. The financial issue is also an important question. Now, I understood that this model that funding is allocated according to the number of students is the model you have in Ireland, and it is seemingly a kind of a fair model because you get so much funding and you have students. But it is clear that it's a problem for small schools, because if you have more students, of course you need more money, but then you have of course much more flexibility to use the money in bigger school, and then this allocation, which is mechanically based on the number of students, doesn't. If I understood right, that the allocation of money is mechanically based on the number of students. Yes. It doesn't work very well, but we need there should be another type of allocation. And the Finnish model is different because in our case the schools are not directly financed by the state, but they are owned by the municipalities. So the municipalities are running the schools, and they get funding for education from the state. And then on the municipality level, there is much more flexibility, so that they can allocate the money according to the needs of the schools, not according to the mechanical number of students. And this is probably, at least in our case, it's a functioning system. Maybe can I recap a little bit? Okay. ค่ะเดี๋ยวขอสรุปเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะคะว่าเขาจะพูดเป็น3ประเด็นนะคะประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างแล้วก็ระบบทางการศึกษาของซีแบนนะคะแล้วก็ประเด็นที่2นะคะเดี๋ยวมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความต้องการที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องการได้ดีนะคะแล้วก็ประเด็นที่3นะคะเป็นเรื่องการเรียนคุณครูนะคะทีนี้ถ้าเขาพูดถึงเรื่องบริบทของประเทศฟินแลนด์เนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กของเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีถึงแค่ประถม6นะคะพอสูงกว่านี้แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเขามองว่าการจัดการศึกษาด้วยระบบโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยที่จะต้องมีคุณครูที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงตรงวิชาเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากการมาจัดการด้วยรูปแบบเป็นขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะอันที่2นะคะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของการกระจายทรัพยากรเขาบอกว่าที่นู้นเนี่ยมีระบบ municipality ถ้าแปลก็คือเทศบาลนะคะที่เป็นท้องถิ่นที่บริหารจัดการซึ่งมีความยืดหยุ่นนะคะในการจัดการศึกษาเทียบกับการจัดการจากการส่วนกลางนะคะเขาก็ให้ข้อคิดเห็นหนึ่งที่บอกว่าที่ตะกี้อาจารย์สมบูรณ์มีพูดถึงว่าในประเทศไทยที่มีบริบทของการกระจายทรัพยากรเนี่ยด้วยจำนวนนักเรียนนะคะซึ่งในความเห็นของเขามันก็ไม่ค่อยน่าจะเหมาะสมเพราะโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีจำนวนนักเรียนน้อยเทียบกับโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งมีจำนวนมากกว่าถึงแม้บางอย่างตัวแปรในเรื่องนักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวแปรหนึ่งแต่การจัดการเรียนควรจะต้องมีการจัดการทรัพยากรที่ไม่ได้ใช้กลไกเรื่องจำนวนนักเรียนอย่างเดียวนะคะอันนี้เป็นข้อสรุปเบื้องต้นนะคะ And the second issue is the pedagogical speciality of small schools. And that's also special in Finland because originally, for example, teacher education was very much built on the idea of small schools. So that the way how
teachers were prepared for teaching took already into account the special requirements of small schools. And my colleague Eero will tell more about that. Okay, I'm using this. Thank you for inviting us here. It's an honor to be here. I would start by saying that in countries like Finland and Thailand, we will have always small schools. That's the requirement for having general education system. Without small schools, you don't have good education system. But in Finnish case, I think there are certain requirements in why small schools can survive, why they can be successful. First of all, the first requirement is the thing related to teacher education. Like my colleague said, teachers have to be prepared to teach the whole curriculum. So they have to know the whole curriculum, all the subjects. They have to have enough subject knowledge on different subjects. Second thing is that in a small schools, Finnish history is that we have combined classes. Typically we have, in lower school, we have the grades from 1st to 6th, and if there are only maybe 50, 60, 70 students, then you cannot divide them into grade level classes. You have to combine grades, and typical situation in Finnish small schools is that first and second grade are combined together, then third, fourth combined together, and fifth and sixth combined together. So one teacher always teaches 2 grade levels. And why does it work? There are 3 requirements why to make it work. First is that there has to be enough prepared teaching material. There has to be books, workbooks, worksheets, example, lesson plans, and so on. Then the second one is that teachers have to have enough subject knowledge and pedagogical knowledge, pedagogical content knowledge to differentiate, to use different teaching methods, also use peer teaching, collaborative learning methods, group work, and while one grade is working together in their own group, teacher is focusing to the other grade level teaching. So it requires very good teaching skills from the teachers. And then third requirement is that teachers have to be responsible and autonomous in their work ethics, so that they really put a lot of effort in learning, student learning. And I think one of the things that I heard in the previous lesson was this time on task. How much teachers spend in interaction with students. In Finland, I have asked, for instance, subject teachers how much they spend of their time in teaching the subject matter. And sometimes a few years ago I heard that 70% of their time goes to teaching the subject. But now I'm also hearing that
that problem is increasing in Finland, that only 50% of the time is spent on teaching. And the more teachers have other activities than teaching the students, the lower the results are, I would say. This is very crucial question that has to be taken seriously. Maybe let me recap a little bit. ทาง professor อีกท่านหนึ่งนะคะค่ะก็ได้มีการพูดถึงว่าถ้าพูดถึงการที่จะจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานนะคะแล้วก็ความคาดหวังอย่างไรบ้างนะคะในประเทศฟินแลนด์นะคะอย่างแรกเลยนะคะทุกคุณครูเนี่ยจะต้องสามารถที่จะสอนได้หลายวิชาอันนี้ก็คงจะประโยชน์คล้ายๆบ้านเรานะคะค่ะว่าคุณครูเนื่องจากว่าโรงเรียนมีคุณครูน้อยนะคะอันที่สองนะคะก็คือการสอนคลาสชั้นนะคะของเขาเนี่ยก็อาจจะคลาสชั้น2ชั้นสอนด้วยกันนะคะเพราะว่าถ้ามองปริมาณนักเรียนจะมาแบ่งให้เป็นแต่ละชั้นเนี่ยก็คงจะลำบากนะคะแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือว่าครูของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการจัดการเรียนรู้เนี่ยพอสมควรนะคะอันนึงที่เขามองเห็นว่าเป็นตัวแบรนด์ก็คือว่าเวลาที่ครูจะใช้ในการจัดการเรียนสอนเนี่ยที่ผ่านมาเขาเนี่ยเขาเซตไว้ถึงประมาณ 70% นะคะตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาว่าคุณครูอาจจะถูกดึงตัวไปทำอะไรอย่างอื่นทำให้เวลาที่ครูจะได้มีโอกาสจัดการการสอนเนี่ยน้อยลงไปซึ่งเขามองว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนักนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสรุปจากจุดที่อาจารย์ได้กล่าวมานะคะ When later today or tomorrow we speak about the general reforms of the Finnish educational system, I will also comment a little bit this time on task issue and some kind of international trends which are very harmful for education, which increase all the time, other tasks for teachers than this work with really focused on supporting student learning. But we come back to that question. But if we think about